«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Военный. Хәрби. Военный парад. Хәрби парад. Военный парад. Хәрби парад. Радий Хабиров сравнил важность проведения концерта в День Республики с военным парадом. Республика көнөнә арналған концерттың мөһимлеген Радий Хәбиров хәрби парад үткәреүгә тиңләне. Радий Хабиров сравнил важность проведения концерта в День Республики с военным парадом. Республика көнөнә арналған концерттың мөһимлеген Радий Хәбиров хәрби парад үткәреүгә тиңләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».